Che maitei ndéve pehẽngue ko árape, che porandu ndéve avei, rehesa'ỹijóme piko ko árape Ñandejára Ñe'ẽ? Reikũmby porãma piko hína mba'épa pe Ñandejára rembipota ndéve g̃uarã? Rehupytýma piko añetehápe ko árape Ñandejáragui ijehovasa? Ha upeichaite upéva, pejepay jey ko árape ha pe pu'aka jaguerekóva hína upe ijehovasa rupive hína nde ha che jahupyty. Ha jatopa ningo Ñandejára Ñe'ẽ mba'eichaitépa ohechauka ñandéve pe hembipota ha upéicha avei ñanemombarete, ñanemokyre'ỹ ha avei Tupã ohechauka ñandéve mba'eichaitépa iñangareko avei ñanderehe ha oikuaauka ñandéve ára ha ára pe oĩva ipype rupive mávapa ha'e ha mba'eichaitépa ñande itupaoguakuéra jaroguata porã va'erã ñande rekove ha avei ñane moñarekuéra Tupã rembipota oipotaháicha. Ha ñande ningo ñambotuicha va'erã Tupã Ñandejárape. Ha mba'éicha ñande ikatu jajapo upéva? Pe Pytu Porãmbáva ñanembojoaju porã ha upéicha avei pe Tupã Ñandejára ñe'ẽ ohechauka ñandéve mba'eichaitépa ñande ñañemboja va'erã Ñandejára renondépe ha mba'éichapa jaiko va'erã ha'e oipotaháicha. He'íva ko kuatiañe'ẽme ohechauka porã hague rehe upe tape ha'eñoitéva ñanemog̃uahẽva pysyrõme yvyporaháicha. Ohechaukávo ñandéve ha'égui ha'e pe tesape añetetéva ha pe tape añetetéva. Tupã Ñandejára ñe'ẽ ningo ohechauka ñandéve upéicha avei Juan capítulo 16 versículo 14 pengo he'i pe pytu porãmbáva chembotuicha va'erã ha'e ombohasátagui peẽme umi mba'e ohendúva guive chehegui. Nde ha che ningo ndaikatúi ñambotuicha Ñandejárape ndaha'éi ramo pe pytu porãmbáva rupive. Upéva rehe, jajúkena Tupã Ñandejára renondépe ha upéicha avei jaheja pe pytu porãmbáva toisãmbyhy ñane ánga. Ha jaju porã hag̃ua henondépe ñembyasy añetetépe, ñembo'épe ha jehesa'ỹijo Tupã Ñandejára ñe'ẽ. Ha upéichakena ko ára pende rekovépe pehẽngue ha upéicha reisãmbyhy porã hag̃ua ne ñemoñarekuéra. Ha upéichakena. Che anga.